inyotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi nan amenyo balun tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pena yang badayo jika udah balang olamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku turut mulai Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi pengikatan. Rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pena yang badayo jika udah balang olamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku turut mulai Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi